Ensemo y'abamenyi ba Gesero ime ya Bonchari kaunti ya Kisii nibo baimurunganire umuroberio bw'okong'uro gw'epara y'elame korwa gesonso kogenda Gesero igetambukiro bateba kegendete gosaria epara eyo gwetera ase obosimo obonyansi bwasimegetwe embarabare na epara eyo bareng'ana na barabuni gegetambukiro ekio kegotumeka ebango yabo bobe ing'ana nonya nabo omonyakero bwa echipara chiakera ase ensemo eyo Cosmas Ombuya baborire ko babatererwa ichinga king'ana eyo egendete gosonsorwa epara eitekera yarose tugu n'omwesimiwa rikorukwa opore yarose tie epara eye abaisimiwa ekero omwesimiwa arose epara eye tokaro yabeire omochaina akarwo agatoe contract yogosimeka obonyansi ekando y'epara naende twasimegete ekando y'epara engaki y'ekiangasi egari ekogenda yareta amache yacha gosiarira ekera nyorto obonyansi obokoniarurwa mono ekeragita chipara nchira chisarigete kenyorora nesarigete kwende gochi matongo nesarigete tari gokora gasi eyo bono gaekera omonto yani ebigento omochaina atoeta akiri kwa sababu moigusita yo atoeta akiri n'omochaina atoeta akiri gweka nyasi mosimeke obonyansi gaepara eno monyerende basekoba kominyoka epara eto twayerere n'obonyansi epara yabeire ngayonjoka akorwera akorete biragita bigocha kole moro obonyansi twatabironjoke tigare mechi para chirichwete gokora chirwete chikoremu abachene bagorto obonyansi tonyote bari kosimeka obonyansi obogaiga nande bwari gosiarwa amache during that time bono ekera se pare koremu omonto egacha tukamoteneni tukamomnyoke kiragete gatama bato kubori majumbega chipara njira isarigete ase ward yeto chibende korosigu nande chiranda kera akinto hospital eyo nkiye kogera eramie korosigwa no mochaina yasime kubonyansi chikando chiae nande yacha kobagirede kusali nande chikande chichiepara. What we are doing is road maintenance. Onyene rami ya rusigwa asa mali me pia kera gitakiare gochacha oyo gochikobekera rami ya sichipoto hol chire para igoro. Il pitol to do so abeke kwerende eserambie ya abekire arusi ororo so that para yete tigale ko bengiya munegwena tako agora nyo ya sali gose ya rosi gwe muna kwarorira yo manyane ko sitwarorire tuntuensi please calm down abanjini bacha batu advice ngakie korosu moche tore sande buya ewero mukutano no twaka twarire na barabu in the morning egere chipare chito chirosi kuchibe borungi.